Sini sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri Sini sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri Esti hiseng no taring di Tripuri hanai ring sidi Tribal hanai taring di Tripuri hanai ring sidi Naikhlai bini Nogma de pherlang sini Bumle sini Naikhlai bini Nogma de pherlang sini Selai pai bai kha bumang bai buthai Selai pai bai kha bumang bai buthai Hai ke de ini ambasang ang sopajak sa bawa kaisari liu na ke belai nang tong tok ma songkha tang kitini ni hai jora kaham kini joto borok rong ni bangai kini culture kini tradition chung kini promote khaimano ngam tikhena chung buinobo phunongnai kini tomung chamung na ke apona belai tong thajak chung tabuk relio no khun balani ready joto no line ko sabajang na rok nungma nunga ke bonota